Saya bikinin lagi deh. Kesel banget gua. Ya, tadi kerjaan kagak bener mulu. Kapan benernya? Saya udah ketok, Pak. Udah tahu. Ada apa? Sasya, Pak. Sasya nangis. Kenapa tidak bilang dari tadi? Kamu menghambat informasi. Push up 20 kali. Push up, Pak. Beres. 1, 2, 3, 4. Push up. Tambah 20 kali lagi. Ada apa, Sasya? Ada berita buruk dari rumah. Kuku kelingking Sasya patah. Yuk. Gawat yuk. Nyari apaan, Pok? Dompet. Ya ampun, Pok. Segitu butuh duitnya sampai nyari dompet yang hilang kayak gitu. Lagian ya, Pok, seandainya pun nemu, seharusnya dikasihnya sama satpam, bukan Po yang ngambil. Eh, ini dompet gue, dodol. Kok nyarinya di sini? Emang di sini ruangan yang Pok? Nyarinya di pantry, Pok. Eh, tadi gue yakin waktu keluar dari pantry gue bawa. Terus gue duduk di sini. Jadi gue pikir pasti jatuh di sini. Tapi ternyata nggak ada. Ya udah hilang. Ya bagus. Kok bagus? Ih, dompet hilang malah kegirangan. Berarti Pok lagi banyak duit kan? Bayar utang, Pok. Justru dompet gue itu nggak ada duitnya. Yang ada cuma bon-bon utang. Jadi kalau sekarang bon-bonnya hilang, artinya utang gue juga lunas. Asyik. Siang, Pak Taka. Siang. Oh iya. Tehnya Kemanisan ya, Pak? Dia emang gitu, Pak. Dibilangin kagak ngerti-ngerti. Masa dari dulu kagak bisa bikin teh? Saya sampai capek, Pak, ngajarinnya. Padahal... Banyak ngomong kamu. Jangan suka motong pembicaraan orang. Saya suka sekali teh seperti itu. Nanti bikinkan lagi ya. Apa mau dibikinkan sarang, Pak? Oh, jangan, jangan. Masih ada. Nanti saya telepon lagi. Baik, Pak. Bagus. Saya suka kerjaan kamu. Sombong lo, hah? Jangan bangga dulu lo. Baru dipuji sama Pak Taka begitu aja gaya lu udah kayak pan tahu. Lagi pula apa sih bagusnya Pak Taka? Hah? Udah tua, ganjen lagi. Saya dengar tahu. Dan Sayuti. Oh, Mas Gusti. Kopi. Baik, Mas. Ya, sama-sama, Mas. Cepat. Lelet amat sih. Mas Gusti nungguin lo. Yuk. Angkat, yuk. Itu aja kudu dibilangin sih. Angkat. Halo, Pantri, dengan Sayuti. Ya, Pak. Teh manis lagi. Oh, baik, Pak. Ya, segera saya antarkan, Pak. Sama-sama, Pak. Teh buat Pak Taka kan? Biar gue yang nganterin. Kalian kopinya Mas Gusti. Lu istirahat aja sana. Jangan deh. Cuci piring, Gi. Tapi, Mas, Jadi orang jangan mau amat, Yud. Emang lu doang yang mau dipuji sama Pak Taka? Nggak boleh begitu sama teman, Yud. Mas Mael. Mas, tunggu Mas. Duh, itu kan teh buat Pak Hendra. Mas Gusti, kopinya. Sip. Thank you, Mail Mamen. Sama. Selamat siang, Pak. Ada apa? Tehnya, Pak. Saya tidak pesan teh. Ya, Bapak. Saya udah bikinin manis kesukaan Bapak. Saya tidak pesan teh. Kamu mengganggu saya saja. Push up 20 kali. Eh. Mau kemana kamu? Mau ke pantry, Pak. Mana teh saya? Kamu sadar? Sudah berapa lama saya pesan teh buat saya? Maaf, Pak. Kirain Pak Taka yang mesen teh. Jelas-jelas saya yang nelpon. Sini tehnya. Teh ini manis sekali. Kamu sengaja? Kamu pingin saya kena diabetes? Kalau saya kena diabetes, berapa biaya yang harus saya keluarkan? Memangnya kamu mau bayarin rumah sakitnya? Maaf ya, Pak. Saya bikinin lagi deh. Kesel banget gua. Ya, tadi kerjaan kagak bener mulu. Kapan benernya? Apaan ya? Wow. Ye, nggak bisa kayak gitu dong, Po. Di mana-mana ya, walaupun tanda bukti utangnya hilang, ya Po harus tetap bayar lah. Ya nggak bisa dong, nggak ada bon, nggak ada utang. Ye, nggak bisa kayak gitu dong, Po. Susi akan cari dompetnya Po sampai ketemu. Ayo, Mas Ai, bantu Susi nyari yuk. Lumayan, duitnya bakal catering kalau kita nikah nanti. Kagak bakal ada deh. Kalau sampai ada dompet gua bayar utang gua sekarang. Pok, lihat nih. Saya nemuin apa? Hah? Untung aja saya yang nemuin. Coba kalau orang lain, wah bisa habis nih duit di dalam dompet. Empok kagak belanja sebulan. Saya dapat hadiah dong. Hadiah, hadiah, hadiah apaan? Sekarang lo ambil galon 7, lo ambil kertas 14 rim, lo sebarin memo, beli makan siang, cuci gudang, cuci pantry, cuci gelas, bersihin semuanya, kosek WC, abis itu lo nongkrong di pojok sana. Jangan duduk, gua suruh, ngerti? Ben, bukan saya yang kena ya, Mas. Kuku yang mana yang patah? Kuku mana, Sasya? Yang mana, Seas? Maksud saya Pak Hendra, bukan Sasya, Pak Taka. Kalau kukunya Hendra patah, saya tidak peduli. Bukan. Pak Hendra kekurung dalam lift. Liftnya rusak. Alah, gak penting.